Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ruáingar murubbi sáf ókkol, báiyain, bóinain, onorá beggúlun gom asó buli acá gorí. Aññí deki, ehón deki ICJ court-or muúntu hoijjé, ere deki añára dui din deki ICJ court-or hearing ókkol fúinni, inor babote kessú hoibálla. Foóila cúruttu añáráttu Gambiyare deki beca beci cúkuriya hoó foribó. Gambiyar fúañti deki aró deki doccán dec asé, ere deki UK asé, France asé, Germany asé, powerful dec ókkol. Yián deki añárálla beci bála de ki buli hoilé, boro boro dec ókkole añárar koumor support-ot asé de yián. Toi dui dinor mazé ere añára ze jinis ókkol deki Gambiya side-ottu ukil ókkole hoiyé, iín deki beci powerful. Itará deki ukkuare nizam gorí felaiyé, Bormar side-ottu aiccé de, Bormar ze deki zulum goijjé añárare, Min Aung Hlaing-or part-ottu aiccé de manúic inore ukkuare nizam gorí felaiyé. Kiyólla buli hoilé, ere deki beci evidence ókkol, beci sakki ókkol loi, zendilla zulum ókkol goijjé, añárar maa bóinaindóre beci ottisar ókkol goijjé, añárar fara ókkol zolai diyé, bafor muúntu fuare zor gorai diyé, maar muúntu zíaindóre zulum goijjé, ottisar goijjé, iín deki ó báiyain fúnile beci deki ferecani aiyé. Yián deki Bormar military-ye ze zulum goijjé, añára zindigir mazé forai no faijjum. Ettú aró zulum duniyar mazé ar nái. Etolla buli aijja yián añáralla ekkán ijjot, añára zulum faileyó añárar koumolla ekkán yián ekkán boro ijjot. Ki buli hoilé, añárare goijjé de yiánolla, insafolla, Bormar e military zalem government-ottu ere aiyare, court-ot aiyare, taráttu deki jinsain gora forer. Ar deki añáráttu ze ekkán hók asé, Arkanor mazé añára nomainda de yián, historical context loi, iín deki beggúlun deháiye, añárar zobin accíl de yián, añáráttu parliament member accíl de iín ókkol. Añárar deki hondilla Arkanor mazé hocót bosór asílota asé de, iín beggúlun deháiye. Toi iín sailé ekkán dehá zadde, case deki añárar side-ottu beci strong. Incállah, añárar court, añárar case-or mazé ze ekkán deki intent hoiyare asé, intent hoóde ki, era, erada gorí Bormar military-ye añárar koumore hótom gorí felaito saidde, yián deki sakki, yián deki sóiyi rastar uore zar, yiánor deki ekkán amment aiyar uzu dehá zar. Añára incállah insaf faiyum buli acá gorír, hámaka insaf fa foribó. Ó báiyain bóinain ókkol, onorá dua goró, ar deki añáráttu, añárar koumottú beggúnore deki ze tará koumor ham gorér, ezzonore ezzone ador muhábbot gorí, koumor bútore ekkán ijjot kodor loi tákibálla yó, ekkán deki añára uggúa boro koum, koumore uggúa duniyaiye respect goré fán, endilla hálotot añáráttu soli za foribó, yián beci important. Tobáu iín zailé yó añára honódin no foraiyum de ki buli hoilé, añára iín ó goijjum duniyar kanunor bútottu, añárar deki ekkán deki takot zura foribó, bol táa foribó, yiáno añáráttu gorí za foribó. Incállah, Allaye añára beggúnore kamiyab gorouk, añárar hókkan loi Arkan meçir mazé añárare foóñsouk. Añárar ze ekkán case asé aijja ICJ mazé.